Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, janniŋ n ka audio play ali ye de, n na ɲiŋ kibaaroo naata ali ye naŋ de, meŋ ye a loŋ ko n ŋa a bondi naŋ daameŋ to, wo le mu Pa Modou Bojang a la Facebook page o ɲiŋ ti de. A ye a tandi puru meŋ ye a loŋ ko itolu le be marariŋ radio la de, aniŋ television la, aniŋ GSM olu, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. A ye a tandi ko they get all wrong, meŋ ye a loŋ ko wo le mu puru ti de. Niŋ i naata kuu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu the proposal closures of some radio station in the Gambia. A ye a tandi ko i mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko puru get it all wrong de. Bari a ye a tandi ko ɲiŋ kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be a fo la de, meŋ ye a loŋ ko muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa, a ye a fo de ka a tandi ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu puru ti, they get it all wrong. A ye a tandi ko talaata luŋo la meŋ ye a loŋ ko meŋ be keriŋ, a be ɲiŋ kacaa ke la jee de ka a tandi ko muŋ ne ye a tinna ate Pa Modou Bojang ye wo fo ka a tandi ko the proposal closures of some radio station. A ye a tandi ko a be wo fo la wo luŋo ɲiŋ na de, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la talaata luŋo ɲiŋ ti de. Woto n baadiŋolu, talaata luŋo ɲiŋ kana fo moo ko de, meŋ ye a loŋ ko n naata a bendiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu meŋ be keriŋ de, Pa Modou Bojang, ka a tandi ko puru meŋ ye a loŋ ko itolu le be marariŋ radio station la aniŋ television la kuwo ɲiŋ na, ka a tandi ko muŋ ne ye a tinna ate ye a tandi ko ɲinnu they get it all wrong, meŋ ye a loŋ ko i ye i la kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo ka a tandi ko i be radio station doolu taa la le, i be i soroŋ na Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ because i maŋ luwaa ɲiŋ taa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa ɲiŋ ti, i maŋ a buuɲaa. Woto n baadiŋolu, talaata luŋo kana fo moo ko meŋ ye a loŋ ko puru meŋ be keriŋ to, n si taa jee de, n naata Pa Modou Bojang taŋ ka a lamoyi de. Bari niŋ n bota wo to, moo doo fanaŋ be jee de meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ diyaamuta de ka a tandi ko i ka a fo meŋ ye ko Mamadou Sabally. A ye a tandi ko Mamadou Sabally mu moo le ti meŋ ye a loŋ, i ye a tandi ko Mamadou Sabally la ɲiŋ kumakaŋo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be fondinkewolu taa la le, a be i hadaɲiŋ kaŋ de. Because a faŋo ye a loŋ ne ko fondinkewolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kontaandiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de, ate ka a fo ko fondinkewolu be kontaandiŋ ne de. A ye a tandi ko fondinkewolu be jee meŋ ye a loŋ ko i be faa la, meŋ ye a loŋ ko kuus, meŋ ye a loŋ ko siiramaa jawu baa le mu meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu be a maa la, i be faa la de. Dookuu kuwo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ, fondinkewolu be wuli la i be taa duuma siloo ɲiŋ na de. A ko muŋ ne ye a tinna Mamadou Sabally be wo fo la de ka a tandi ko fondinkewolu be kontaandiŋ ne, ka a fo ko youth are happy de. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo fo de. Woto n baadiŋolu, n bi naa audio ɲiŋ taa la ka i play de, n baadiŋolu, n ŋa i lamoyi aniŋ hakkiloo la. N kana i lamoyi aniŋ jusoo la, ko meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ de puru ka a tandi ko Mamadou Sabally be kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a be wo le fo kaŋ, a be fondinkewolu taa la le, a be i hadaɲiŋ kaŋ ne de, because fondinkewolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara kontaaniriŋ de. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf suma mbokki Gambien si, man la Abdou Wahab. Waaw, tey dama ñëw pour wax tuuti si yëfi Momodou Sabally, nu mu nekkee di deceive Gambien si, ba pare di oote boppam julit. Gis nga, politics danga ko separate ak loo xam ne, politics dafa bari fen. So danga ko separate ak loo xam ne mooy dëgga. Yes, it's your right. Kenn bañut la, kenn bañut Barrow ne bul ko support. Loolu sa right la as a citizen. Waaye please, Sabally, bàyyil di deceive Gambian si, bàyyil di deceive nit yi. Alquran bi nga preach, Alquran bi nga post every time sa wall, da nga war a live through sa words yooyu noonu. Yow xam nga si Alquran, Yàlla dafa wax ne deeds yi ak words yi dañu war a ànda. Waaye yow nekkut si, loolu nekkut si yow. Sabally, Gambia neexut. Gambia li fa nekk du dëgga. Gambia tappale moo fa bari, Gambia fen moo fa bari. Yow xam nga ne loolu moo fa am, still yaa ngi ko support. Kon cegal bu baax sa faith, li nga post, li nga binda ak li nga wax. Yàlla dafa wax si Alquran ne bul try mukk pour deceive nit yi, robbery or anything, just pour nga attain xaalis. Gambia nit yi kontaanuñ, youth si kontaanuñ. Youth si duñ mun a kontaan te seen yaay yi kontaanuñ. Seen yaay génne nañ leen si jaayekaay yi. Xale yu bari school dropouts lañ léegi. Parents yi mënuñ leen a fayal seen school. Ñu ngi toog di tamambaalu si dëkk bi. Sarakat yaa ngi bari, ñaankat yaa ngi bari. Yow soo toogee di deceive Gambian si ne the youths are happy just pour yow sa poche fees. Sabally, loolu is wrong and is so unfair. Dafa unfair towards nit yi, towards Gambians yi, ba pare yaa ngi leen a deceive pour mun a earn sa xaalis. Momodou Sabally, xalaatal démba. Momodou Sabally, amut lu la nguur bi tegut. Ñun ñu taxawal la fii, yërëm la, ne dañ la war a jox job, ne you are talented. Nguur bi waruñ laa xaañ liggéey, waruñ laa baan si liggéey, da nga war a toog, da nga am njaboot, da nga war a feed sa family. Please, defal sa politics. Waaye waxu bi ni the youths are happy, loolu du dëgga. Youth si happy wuñ de, because seen yaay happy wuñ, ñoom seen boppa happy wuñ. Gambia ku fa eewu dangaa struggle pour am ndéewoo. So nit ku eewu munta am ndéewoo, kooku su waree jóg ne dafa kontaan, kon kooku dafa nax boppam. Either yow yaay nax sa boppa wala kooku mooy nax boppam. Health condition bi is serious. Nit yaa ngi dee, nit yaa ngi réer, ñu ngi sàcca nit yi, ñu ngi rey nit yi, nit yaa ngi réer, ñu ngi jam nit yi, criminality baa ngi high. Every time nga dégg youth si jamante nañ, am na youth bu ñu rey, am na youth bu rey kilifaam. Dëkk bi yëpp mu ngi bari deret, deret bu dul jeex. Luñ musta dégg Gambia, loolu lañ di dégg. Luñ musta gis Gambia, loolu lañ nekk di gis. Sabally, bàyyil di deceive nit yi di wax ne the youths are happy. Kenn happy wut. Ñu happy mooy ñoo xam ne ñu ngi njëriñoo si nguur bi. Waaye nit dangaa ragal Yàlla, nga ragal aaxi nit, nga daw aaxi doomi Aadama. Ñooñu ñëpp, ñoo ñu nekk wax ne nit yaa ngi kontaan Gambia, xaasidoo yu dul jeex. Because ñu ngi Gambian seen interest, Gambian seen boppa rek. Fekk ñu ngi am seen wàlla si loxo Barrow, dinañ try pour convince nit yi ne dëkk baa ngi cool, waaye dëkk bi coolut. Lopitaan yaa ngi fa, garab amut fa. Garab amut si dëkk bi. Trafic baa ngi jaxasoo, kenn xamul lu nekk Gambia naka la mel. Yow naka la dëkk di mun a happy? And the most serious thing is yaa ngi deceive nit yi. Te yow Alquran bi nga oote nekkut si yow, because Yàlla fa ne bul deceive nit yi, bul nax nit yi, bul tapale just pour mun a am dunda. Lii dafa wrong. Sabally, cegal sa boppa, dellul gannaaw. Defal sa politics campaign-al, waaye bàyyil di jox nit yi false impression ne yëpp a ngi cool Gambia, fekk Gambia dara coolut fa. Ñu cool seen side mooy ñoo xam ne ñu ngi toppa Barrow, ñu ngi toppa NPP, ñooñu day cool na seen side, ñu ngi enjoy. Te it's very sad because of ñooñu mënuñoo gis ne ëllëg seen doom yi ñoom ñooy nekk Gambia, ñoom dinañ màgget, seen doom yi ñoom ñoo war a take over. Waaye yow seen doom yi war a take over dëkk bi, war a nekk ay doctor, ay lawyers, ñooñu jànguñ, amuñ this qualification. Because mu seen parents yi mënuñ leen a fayal pour ñu mun a attain such an education. Yow soo toogee di wax ne ñooñu ñu ngi happy, da ngaa nax ñooñu. Ba pare ku nekk da nga war a bàyyi sa xel. Yes, tey di nga enjoy di wër dëkk bi, di politique, di party ak nit yi, di dem fu la neex, waaye xalaatal sa doom yi lu mu bon bon. Xalaatal sa doom yi ne tey yaa ngi build foundation boo xam ne ëllëg sa doom du am future, yow soo màggetee sa doom du la mun a dimbale. Tey di nga enjoy, waaye ëllëg di nga soona because of ki la war a dimbale bés boo màggetee, kooku amul this qualification pour dimbale la. Waaye déedéet de, Gambian boppam, Gambian interest am, Gambian fu mu mun a naanee meew, foofu la moo dem mu naanee meew. This is very sad. Te lii dafa ute ak ñun suñ diine lu mu wax. Suñ diine mooy lu mu wax ne sooy toppa, toppal dëgga, toppal dëgga. Ñun yëpp mënoon nañoo ñëw fii di propaganda si social media bi just pour am xaalis si loxo nguuri Barrow bi. Mun nañ koo def. Te am na ñu ko try, ñu call ñu, ñu ne ma ne génnal ngay promote nguur bi. Loo bëgga di nga ko am. Man am naa all this, ma bañ. Because of lan? Damaa rus. Suma kaddu daf ma jiitu, du ma mun a génn di taxaw di wax ne Gambia mu ngi cool, te óor na ma óor Yàlla ne Gambia coolut. Julit doo ñeme loolu. Billahi, wallahi, tallahi, man ama dee tiit. Sabally, yow nag nga dee ñeme pour ota yenn wax yi, pour wax yenn wax yi? Suma fit daf dee maas. Brother, kenn bañul la, defal sa politics, waaye deceive àndut ak suñu diine bi. Deceive nit yi, deceive public bi, just pour mu yow sa àdduna mu mun a cool, nga fàtte sa àllaaxira, mel ni kuy jaay sa àllaaxira pour àdduna bi. Yow xam nga fi ma wax, Surat Bakara mu ngi fa. Bugg a jaay sa àllaaxira just pour àdduna bi, lii loo xam ne is just nekkul lu permanent, dafa temporary rek. This is very sad. Dellul gannaaw, nga xalaat, nga nekk gor. De, su la neexee nga promote Barrow, du problème, waaye génneel Gambian si this message ngay deliver si àdduna bi, the youths are happy. Barrow ta sax di gëm loolu ne the youths are happy. Fekk dëgga bi, drogue bi, kuus bi mu ngi rey xale yi si biti. Kenn amul lum lekka, ku lekka benn yoon ba da ngaa xalaat sa next chop. Naka la ñooy di mun a happy? Ku xiif naka la moo mun a kontaane? Of course, parasite yu bari nañ ne, ok, mu ngi cool, dëkk baa ngi cool. Because of lan? Ñooñu tey lañ gis, gisuñ ëllëg, nekkuñ di xalaat seen doomi ëllëg, nekkuñ di xalaat bad foundation la Barrow di bàyyi Gambia. Dëkk bi dafa sona, dëkk bi xaw ma kañ la moo recover si àdduna. This is very sad. Deceive moom bokkul si Islam. Loolu da nga ko war a génne. Su dee da ngaa tappale rek pour mën a am dunda bu yomba, kon xalaatal sa faith, xalaatal sa diggante ak Yàlla. Waaw. Politics nga separate ko ak diine. Because yéen seen maas yi li ngeen di def dafa tax sax ku bugg a tuub daf koo xalaataat. Yéen da ngeen dee rusloo jullit yi. Because démba li ngeen wax, li ngeen gëmloo ñoo xam ne duñ julit, tey ngeen ñëw ngeen changeaat. Ñooñu njëkk lañ leen a xoolee. Ñooñu su ñu buggee ñëw seen diine sax, dañoo ragal ne ñii they are not steadfast, ñii truthfuluñ. Su yéen, yéen ay julit yoo xam ne seen a ngi yaaxa Islam, ba pare di pretend si public bi ne yéen julit ngeen. Ku wax ngeen génn fii waxi Alquran bu dul jeex, wax verse yu xóot. Waaye jaahili rek moo leen a gëm de, because ñun tam jàng nañ. Book boo leen jàng, ñun loolu lañ jàng. Mënu leen ñoo nax. Te Yàlla moom, lim ubbee suñu bopp yi du benn. Education ak wisdom du benn. Da nga war a dellu gannaaw, because li nga def, yaa ngi deceive Gambians yi just pour sa duna mu cool. Te loolu du jikko julit. Man loolu laa am pour wax la. Deceive moom, bàyyi ko, parce que yow xam nga li ma wax. Bàyyi di deceive Gambians yi, bàyyi di deceive nit yi. Te kuy wax ne Gambia nit yaa ngi kontaan rek, kooku xamal ne mu ngi njëriñoo si nguuri Gambia bi. Ku ko xam ne njëriñoo fa, moom du wax loolu, because moom xam na lu mu nekk di face. Saaku maalo ngi seer. Te ñu bari Gambia mënuñoo afford jënd seen own saaku maalo teg ko. Non, dañoo dem di jël pot di ko nata, 12 dalasi, 12 dalasi, 13 dalasi, 14 dalasi. Every day pot rek lañ mun a jënda pour try pour tooga loolu ak seen family. Nga ne ma ñoo ñu ngi kontaan. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد. M baadiŋ Gambiyankoolu, ka bo bankoo la alifaalu la, ka jii naŋ fo banku diŋ toomaalu kaŋ. M be ali muumee kontoŋ na, m be ali jayi la, ali baadimmaa le mu, a Sheikh Doctor Harun Abubakar Mane. M be Ala tallaa daani la, bankoo diŋo le, aniŋ bankoo siilaa le, aniŋ bankoo faŋo ye, mantaabeŋo, aniŋ kunnadiyaa, diinoo to, duniyaa to, aniŋ alikiyaamoo to. Wo bee koolaa n na kacaa kerekereta ka taa bankoo dipitewolu lelu kaŋ, temboo miŋ na i la ɲiŋ sii tambilaa miŋ i diyaamuta biloo la kuwo to, biloo miŋ ye a loŋ ko dipitee doolu kambenta ka a bula n na baadimmaa, n na dipitee miŋ keta Honorable Almam Gibba pour a si biloo naati, i ye a ko biloo Women's Amendment Bill 2024. Ɲiŋ kamma la ko luwaa miŋ dunta Gambia bankoo kaŋ 2015, a ka a tandi ko musoolu la sonnatataa ko kuriyaa le mu a ti, ka a fo ko criminal baaroo le mu wo ti, ko luwaa ɲinta ka a bondi. Ɲiŋ ne be luwaa kono bii tiloo to Gambia bankoo kaŋ. Moo wo moo ye musoo samba walla dimmusoo sunkutoo samba sunnoo to, ka kiilaa la sunnoo balundi komiŋ a be londiŋ n na kaŋolu to ɲaamiŋ, ka a fo a ye musoolu la sunnatotaa. Ko wo mu bandiyaa le ti, wo mu kuriyaa le ti, wo mu tajilintuyaa le ti. Kumoo le miŋ ye a loŋ ko a warata baake, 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 baake. Miŋ ye diinoo la kiitiyo loŋ pour misilimediŋo, kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a faŋo la jamaanoo la kuu meŋ be taama kaŋ fo a ye ŋansimbaa londindi ko niŋ i be a ke la, i be a ke la teŋ ne. Je, bii misilimediŋo naa wuli ka a tandi wo mu criminalize, ko criminalize. Ka a fo wo mu bandiyaa le ti, wo mu kuriyaa le ti, wo mu tajirintuyaa le ti. A ka munta i ka a fo ko kiilaa la mararoo kono, tajirintuyaa niŋ bandiyaa be taama kaŋ ne, a naata, a ye a recommend, a ye a sabatindi, a ye londindiroo ke a la. Kuma baa le mu. Wallahi alladhi la ilaha ghayruh. Kuma baa le mu. Kuma baa le mu. Ɲiŋ bee, moo wo moo si a fo noo le miŋ maŋ ke misilime ti, a maŋ ke a bala tana ti. Kaatu miŋ maŋ ke misilime ti, kaafiriyaa le be junuboo bee kaŋ. Wo koolaa, kuu wo kuu be duuma naŋ doroŋ, a la kaafiriyaa jaati be wo le kuliyaata wo bee ti. Bari misilimediŋo be laariŋ ko i ka a fo ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuwo miŋ sabata diinoo kono, a sabata kiilaa ɲiimaa la jamaanoo la, fo a be marariŋ. A be mararoo kono, semboo be a la Madina kapitaaloo faŋo kono, diinoo la kapitaaloo kono. Musoolu be taa sunnoo to. Moo namanaa moyi hani hadiisi, faniyaa hadiisoo kono ko kiilaa nene a reject la. A ko a maŋ ɲaŋ ke la. Bari a faŋo naata diyaamu ko khamsun min al-fitra. Kuu luulu be jee, wolu mu diinoo le ti. Kiilaa ko diyaamuta ko hadiisoo ko, idha iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghusl. A diyaamuta ko, idha massa al-khitanu al-khitana فقد وجب الغسل. Ɲinnu bee mu hadiisi sahiyaariŋo le ti. Bari a naata a fo ko ŋa n simba أشمي ولا تنهكي. Sunnaroo a kaaɲandi santo, kana dimindi. Ɲinnu bee sabatita. Wolu bee la sabatoo koolaa bii, moolu ka wuli tooɲaa, faniyaa faasaa kaŋ, aniŋ seetaani ye kutu i la niyolu la, i ka a fo ko wo maŋ ke diina ti. Diinoo le mu a ti, n baadiŋolu. N na dipiteelu, wallahi, billahi, tallahi, diinoo le mu. Andu ali ye ali buloo wulindi, ripootoo meŋ Joint Committee ye meŋ samba naŋ, Health and Gender, n na baadimmaa meŋ keta Honorable Amadou Camara, dipitee ɲiŋ, a ye ripootoo meŋ karaŋ, andu ate le wo committee ɲiŋ chairman, ate le a ɲaatonkayaa. Wo ripootoo ɲiŋ kono kuma jamaa foota jee, wo maŋ ke ko Gambiyankoolu la, kabiriŋ Gambiya lonnaalu, diina lonnaalu, fo misilimoolu la kaŋo, a maŋ wo safee jee. A ye meŋ safee jee, a ye kaŋo le laa, ko ka a tandi ko wo le mu kumoo ti a ye meŋ soto. Antu i ye a bula le, i ye taa Gambiyankoolu le ɲininkaa. Kaatu luwaa niŋ i be a landi la bankoo kaŋ, komi maraɲaa meŋ be bankoo kaŋ, ite ka minnu mara, wolu lafita meŋ na, i ka wo le fo. N maŋ a fo tubaaboolu lafita meŋ na, ŋa wolu la loo dulaa la. Andu a ye ripootoo meŋ safee, a maŋ feŋ safee jee meŋ mu tooɲaa ti, ka a tandi Gambiyankoolu ye meŋ fo. Baawo i ye moolu meŋ bee bendi, i fembaalu bee fintita telee to le, m bee ye a lamoyi le, m bee ye a je, kafoolu meŋ benta jee. Woto jamaa meŋ andu itolu Gambiya dipiteolu bee ɲiŋ loŋ ko tooɲaa, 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 niŋ n ko ŋa taa tooɲaa kaŋ, Gambiya te dasa la moo 119 la misilimoolu kono, walla bankudiŋo kono, meŋ be a fo la ɲiŋ luwaa ŋa a bondi jee. Ŋa luwaa bondi, luwaa meŋ ka a tandi Kiilaa la sunnoo mu criminal yaa le ti. Ka Kiilaa la sunnoo taamandi wo bandiyaa le ti. Ka luwaa bondi bankoo moolu kaŋ ka a tandi ko Kiilaa la sunnoo moo wo moo ye a baara, ite mu moo kuruŋo le ti. Waati jumaa le diinoo baaroo be ke la criminal yaa ti? Misilimadiŋo ka loo haaɲi, ka i buloo wulindi ko ɲiŋ ɲanta ke la criminal yaa le ti. I dunta i faŋ kasi la, wallahi. Moo wo moo ɲiŋ kuwo faasaa, fo i ka a tandi duniyaa moo jamaanoo rahmaanoo bee la ko tooɲaa, musoolu la sunnatataa mu bandiyaa le ti, musoolu la sunnatataa mu kuriyaa le ti. Kaatu niŋ luwaa ko meŋ, luwaa ye feŋ feŋ criminalize, luwaa ko feŋ feŋ mu kuriyaa le ti, moo wo moo ye a ke, i ɲanta taa la, i ɲanta i soroŋ na le walla i ye i alimaani. Wo mu diina keloo le ti. Wo mu diina keloo le ti. Wo mu misilimoolu tooɲee le ti, kuwo meŋ be sabati la kitaaboo kono. Bii n ɲanta tara la diyaamu le kono, diyaamoo meŋ ka a fo ko Gambiya dipiteolu be siiriŋ ko musoolu la sunnatataa mistake meŋ ka soto jee, a ɲanta baŋ na ɲaadii le. Bii Gambiya na dipiteolu, ali ɲanta tara siiriŋ wo dipiteolu ka kuu le kacaa ko musoolu la sunnatataa mistake meŋ ka soto jee, wo ɲanta baŋ na ɲaadii le, a ye ke komiŋ Kiilaa ɲiimaa ye a fo ɲaamiŋ. Bii niŋ ali be ali faŋ kalama, aniŋ ali be ali faŋ na miiroo bulu, aniŋ ali be ali faŋ na looriŋ ka loo ko tooɲaa tooɲaa Gambiya, naamoo meŋ ka joo, wo naamoo kono, i si ɲiŋ loŋ ko 100 wo 100, 96 walla 95 misilimediŋo le ka a joo. Anduŋ wo misilimediŋolu bee, madhaboo meŋ bee be duniyaa kono, wo le a tinna lonnaa kiliŋ moyi la duniyaa lonnaalu kono, mantoo moolu kambenta ko ɲiŋ mu lonnaa le ti, meŋ ko musoolu la sunnatataa maŋ ke diinoo ti. Bii, yani, moolu ka a miira minnu karanta, i doolu be a fo la sunna nte, diina nte te. Wo maŋ ke kuma ti meŋ seheta, a bee kuma sotobali fo. Bari i te duniyaa lonnaa kiliŋ moyi la, mantoo moolu kambenta ko kaari mu lonnaa le ti diinoo kono, wo ye a fo ko musoolu la sunnatataa maŋ ke diina ti. The Gambia Supreme Islamic Council fatwa bondi. Ali bee ye a karaŋ, a dunta dipitee buŋ ko dipitee te jee fo meŋ maŋ suula ka a karaŋ. I ko diinoo le mu a ti. Anduŋ wallahi diinoo le mu. Gambia alimaamoo bee, a majilisi kundaa to, a ustaasi kundaa to, a feŋ wo feŋ niŋ a tara ko a laata karaŋ feŋo la, a laata Kiilaa la kumakaŋo, bee ko diinoo le mu. Gambia musu kundaa, misilimewolu ye feŋ feŋ kumandi, fo meŋ ye a loŋ ko tubaaboolu la faniyaa, n si a fo, loŋ kana a fo tubaaboolu faŋ, kaafiroolu, kaatuŋ tubaaboolu misilimoolu be i kono le, minnu ye a loŋ ko i be laariŋ ko ɲiŋ mu diinoo le ti. Wolu bee be laariŋ ko tooɲaa, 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 mu diinoo le ti. Bii moolu ka miŋ kacaa wo le, ɲiŋ ɲanta ke la ɲaadii le a ye ke kuu. Mistakeolu minnu doolu ka soto fo tankoo si ke noo wo la. Lanna tamboolu minnu doolu ka soto jee fo tankoo si ke noo wo la. Bii wo le ɲanta ke la kacaa kuwo ti. Bari ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kacaa kuu ti ka a tandi ko Kiilaa la sunnoo mu criminal yaa le ti Gambia bankoo kaŋ. Kiilaa la sunnoo mu kuriyaa le ti bankoo kaŋ. Kiilaa la sunnoo mu tajirinteeyaa le ti bankoo kaŋ. I ye diinoo neŋ, i ye Ala neŋ, i ye kiilaa neŋ, i ye diinoo neŋ, i ye misilimoolu la tafundoo neŋ. Wo buka misilimoo wati, m baadiŋolu. A fele hani bii, chance be ali bulu le de. Anduŋ ɲiŋ kaŋ kumoo miŋ fo teŋ, ɲiŋ mu konotodiyaa le ti. Wallahi, niŋ a maŋ ke konotodiyaa ti, a maŋ jara ŋa diyaamu ali la kuu la, miŋ be ɲiŋ Ala temboo miŋ na ŋa a je ko, ali fembaa ye ali buloo wulindi ko, Honorable Amady Camara, a ripootoo miŋ, wala kibaaroo miŋ karaŋ ko Gambia moolu fembaa ko, kiilaa la sunnoo, kiilaa la musoolu la sunnoo tataa miŋ bandiyaa le ti, kuriyaa le, criminalyaa le mu a ti, ali bee fembaa ye ali buloo ko mu tooɲaa le ti. Temboo miŋ na ali bee ye a loŋ. Ali be dankeneyaariŋ ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ɲiŋ ripootoo maŋ tooɲaa naati miŋ Gambiyankoolu ye miŋ fo. Ɲiŋ ripootoo ye feŋ ne naati, kaafiri kafoolu niŋ kaafiri kuwolu minnu be, walla minnu be kaafiri kafoolu faasaa kaŋ, i la kumakaŋ wo le naati dipitee buŋo to. Kaatu m bee ye ali la kuwolu lamoyi le. M be n na kacaa kumfaa la daamiŋ to wo le mu, Gambia dipitewolu, ali ɲanta miŋ loŋ na, aniŋ moo-wo-moo be ali kooma palaasi tiyolu to, fo ka taa ka sila palaasoo bee santo la. Ali si naa Gambia maŋ kuniŋ, Gambia maŋ karaŋ, Gambia maŋ taa ɲaato to ka tambi Singapore la. Singapore niŋ Gambia la independent taa bee maŋ soto. Niŋ Gambia la faŋ independent taa, kaatu Singapore niŋ Malaysia bee be ɲoo kaŋ ne, i naata talaa. Bari bii Singapore le ye Gambia daŋ kuwo bee to. Singapore la fankoo le be Gambia kaŋ. Singapore la fankoo la, a la karaŋo le be Gambia kaŋ. A la jaata kendeyaa le be Gambia kaŋ. A la kuwo bee to, duniyaa kuwo to. Bari a si domandiŋ hani misilimoo. Anduŋ Singapore fembaa maŋ ke ko le misilimoo ti. Misilimoolu be jee le, Buddhistinoolu be jee, diina kalitee jamaa le be jee. Bari bii muŋ ne moolu la luwaa ti, kaatu i kuninta le, i karanta, i ye a loŋ. As far a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, moolu be n kono miŋ mu n diŋ ti, wolu laata ko ɲiŋ mu diinoo le ti. Woto i la laa ko diinoo mu a ti, misilimoolu le mu i ti, ŋa i buuɲaa a kaŋ, ŋa i horomaa a kaŋ. Woto mistakeolu miŋ ka soto jee, wo si baŋ noo ɲaamiŋ, i ye a hospitalize. A bee ka ke lepitaanoo le to, moo be musoo samba la, i diŋ musoo samba la sunnoo to Singapore bankoo kaŋ, i ka taa lepitaanoo le to. I ye a samba kuu, komiŋ kiilaa ɲiimaa ye londindiroo ke a la ɲaamiŋ. Fo ntolu lelu kuninta wo le ti? Fo ntolu lelu kuninta Singapore ti baŋ? Fo ntolu lelu duniyaa, taa tubaabu bankoo doolu la luwaa kaŋ a be jee le ko, i si a samba noo ɲaamiŋ. A maŋ jara ŋolu naati, ɲolu bee safee feŋ ne be keriŋ. Bari hadamadiŋo niŋ a maŋ paree ka taama a la moolu la kaŋo la, fo a ko moo kotoŋ be banta la, i buka naa moo joo i ye. Fo ka a tandi ko semboolu lelu be i la, wolu le loota i kooma ka i silandi kuwo doolu, duniyaa kuwo doolu. Hani bii ali fanaŋ pareeriŋ ka loo, ka a fo ko kiilaa ɲiimaa la sunnoo mu criminalyaa le ti Gambia bankoo kaŋ. Temboo miŋ na 96% o miŋ ka naa moo joo i ka i karafaa joo miŋ na, i ka imtiyazatoo, wo le mu i ka nafaa kotolu miŋ soto ɲiŋ palaasoo kono, a bee ka bo wolu le la naamoo bulu. I ko wolu ye kuu wo kuu ke komi criminalyaa le ti. A maŋ ke taamanseere kende ti ali ye. Wallahi, thumma wallahi, a maŋ ke taamanseere kende ti ali ye. Ali kana moolu tooɲee, ali kana bankudiŋo fembaa tooɲee, ali be koyiriŋ ko tooɲaa, tooɲaa, ali be tooɲee kaŋ. Ali kana bula Ala kasidaa, ali kana bula kiilaa kasidaa, ali kana kiilaa la sunna kiliŋ miŋ be sabatiriŋ ko diinoo le mu a ti, i ka a tandi ko mu bandiyaa le ti. I bulata kiilaa la, i bulata diinoo la, i bulata misilimoo la, i bulata misilimoo tafundoo la. Ali sila wo kana naa ali soto, misilimidiŋo le mu ali ti. Bii, soko faŋ, moolu ka wuli moo ti jaŋ miŋ na misilimeyaa tambita. Ite maŋ a loŋ ɲiŋ ka moo kaafiriyandi le. Sunna kiliŋ miŋ be sabatiriŋ daliilu lonnaalu ye i ɲininkaa i bee ko ɲiŋ mu diinoo le ti. Ite ko hani ɲiŋ te diina ti, i maŋ dawre ko hani ɲiŋ mu bandiyaa le ti. Kaatu ka feŋo criminalize, wo le mu ɲiŋ ti ko mu kuriyaa le ti. Fo labaŋo la niŋ moo ye a ke, luwaa ɲanta a muta la, a be wo mutoo kono ka a soroŋ, aniŋ ka alimaanoo laa a kaŋ, ka fuloo bee laa a kaŋ, walla ka a soroŋ damma, walla ka alimaanoo damma laa a kaŋ. A munta ɲiŋ choice saba bi jee kiitiyo ɲiŋ kunto. Niŋ wo naata fo i ye moo busa wo la, keebaa koto miŋ ye a loŋ ko sanji 90 a sutiyaata a la musu keebaa, i ye a busa a la, fo bankudiŋo doolu wulita ka naa wo la busoo ɲiŋ taa ka a wulindi a kaŋ. Coocoo bee wulita wo le kono. Woto niŋ bii a tolloolu tabita bii, a ko hani bii wo le be sabatindi la. Ali be tooɲindiroo le kaŋ, anduŋ ali be diina neŋo le la, anduŋ ali be buloo la bankoo moo fembaa bee la kasi le daa. Hani kiliŋ ye ali danka jee, Ala si a jaabi noo. Ŋa a fo hadis Muadh ibn Jabal, kabiriŋ kiilaa ye a kii naamu kaniŋo la Yaman, ka taa naamoo, afwan, jakoo kaniŋ naŋ. Ala la kiilaa ye a kii Yaman ka taa jakoo muta naŋ moolu bulu naŋ. A ko, ittaqi da'wata al-mazlum, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allah hijabun. A ko i si sila i ka miŋ tooɲaa la dankaroo la. Niŋ i ye moo tooɲee, niŋ a ye i danka, a la dankoo feŋ te a niŋ Ala teema, hijaabu kiliŋ te a niŋ Ala teema. A ka duŋ Ala kaŋ hani i ye miŋ tooɲee, a ye i danka, hani kaafiroolu. Bari hani kunna kuwo le mu, niŋ i ye a tooɲee, a ye a buloo coyi daa ko Ala n wasa kaari la kuwo to. Ala ka a fo a ye ko, la ansurannaka walaw ba'da hinin. Wallahi, m be i faasaa la, hani n maŋ a ke saayiŋ saayiŋ, bari m be i faasaa la. Woto ali kana soŋ ali niŋ ali la bankudiŋo minnu ka ali joo. Bii ali be neema taŋ kono. Bankoo ye motoolu miŋ saŋ i ye a dii ali la, ali be wo neemoo miŋ bee kono. Ala tallaa le ye ali harijee a la, bari a sababoo sunta bankudiŋolu la naamoo la ka ali joo. Wo bankudiŋ atoolu ye a loŋ ko wolu kono, 100 kono, 90 a maŋ dasa wo la. Wolu bee lafita le i ye a tandi ko ɲiŋ mu diinoo le ti, kiilaa la sunnoo le meŋ be sabatiriŋ. Bii le duŋ moolu tara i ka a fo ɲaakaato, ɲaakaato taŋ. Taa majilisi buŋ kono, i ye fasarilaalu lamoyi, taa karaŋ kundaa to. Fo i be a moyi musoolu le ɲaakaatota taŋ. I be ka a fo wo mu cosaanoo le ti. Bari i ka a fo le musoolu la sunnatoo, i ka a fo sunnatoo taa. Kee kundaa, musu kundaa, i ka a fasaroo le ɲaa. Bii atolu niŋ ali ka a fo muŋ ne maŋ ke diina ti. Honorable Ahmad Kamara ripootoo miŋ karaŋ. Kabiriŋ ŋa a moyi a be a fo kaŋ, a la fondinkeyaa dindiŋyaa be a to ɲaamiŋ. A ka ite m bulu balafaa ti ko fitinoo fele a be naa dindiŋolu kaŋ, fondinkewolu kaŋ. Fitinoo fele a be laariŋ na dipiteolu ɲaatiliŋo la. Dukare, Alamaa Ala ye n niŋ ali kiisa wo fitinoo la. Alamaa Ala ye n niŋ ali kiita wo jaraboo la. Dipite buŋ, tuma doo a si ke noo sanji 5 naa la, i te kaɲe la fo i be naa jee. Bari ɲiŋ dankoo ye tara i nooma. I be duniyaa daa wo daa dankoo be i nooma. Kana soŋ wo ye i soto. Hani niŋ bankoo sembetu jumaa le ka a fo ali karte fo ɲiŋ luwaa to, kana soŋ i ye duŋ kuu kono. Kana soŋ moolu ye i use i ye ke jooraŋo ti, diinoo keleraŋo ti. Kana soŋ moolu ye i use i ye ke i la bankudiŋolu tooɲandilaa ti minnu ka i joo, saama siniŋ kiliŋ wo kiliŋ niŋ a ye i danka, i ye a loŋ i maŋ a loŋ, billahi a be i muta la le. Wallahi a be i muta la le. Fo niŋ a tara daliiloo bee maŋ koyi i ma. Kaatuŋ kiilaa ko, laata atelu la kumoolu. Niŋ i ye moo tooɲaa a ye i danka, Ala tallaa be a fo la, m be i faasaa la hani a maŋ ke bii ti. Tuma doo saama siniŋ, i si naa bula koleyaa doo kono, walla hani i la kaburoo kono. Woto ali kana soŋ Alimami Jiba niŋ dipite kotoolu miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ biloo naati ka a fo meŋ Women's Amendment Bill 2024, puru ɲiŋ kamma la ko Women's Bill 2015 wo miŋ naata jee ka a ke luwaa ti ka kiilaa la sunnoo criminalize Gambia bankoo kaŋ, ko luwaa bondiŋ jee to. Alitolu dipiteelu ye wuli, ali luwaa naati, luwaa miŋ ye a tandi ko bii tiloo to Gambia, niŋ i be musoo samba la sunnoo to, i ɲanta a samba la, moolu le ɲanta a ke la, i ka ŋansimbaa ti train a kamma. Lepitaani kundaa ŋansimbaalu train, walla noosoolu ye wulandi docteur, i faŋo ka musoolu samba samba ɲaa la, miŋ lafita a samba, i ye a samba ɲaa, komiŋ kiilaa ye a londi ɲaamiŋ, ashimmi wala tunhiki, banku kunindiŋo moolu ka maa wo le ɲaama. Ɲaatonka kendoo ka wo le ke. Ɲaatonka kendoo be ka i bee silandi ma, kaatu palaasoo i ka i silandi miŋ ne, ŋa ka miŋ moyi. Komiŋ England na minister doo wulita miŋ fo, prime minister miŋ wulita miŋ fo, Cameron ye miŋ fo, a ko m be toŋ jamaa laa la moolu ka i dii taama la. Taamoo miŋ ke, i be dipite buŋo le to. Kabiriŋ kunuŋ miŋ maŋ tara dipite buŋo to, jumaa le ka diyaamu i ye? Woto i si a loŋ jamaa bee palaasoo ye wo le taa, wo le bii moolu ka diyaamu i ye. Ite ye a loŋ ko saama, fo ɲiŋ ite be tara dipite buŋo to baŋ? Jumaa le ye a loŋ saama fanikee be tara i ɲaatiliŋo la, moo maŋ wo loŋ. Woto kuu kana i bula, i be kiilaa la sunnoo neŋ na, i be diinoo neŋ na, i be misilimoolu tooɲee la, i be bankudiŋolu tooɲee la. Jumaa le jarata wo la, niŋ ite kalamuta, i be i kalama. I ye i la diinoo faham. Ŋa dipite doo je, Honorable Mballow, m be i daani na, kana soŋ i ye kawuyeeyaa tooɲandiroo kono. Kawuyeeyaa tooɲandiroo kono, a yankankatoo tariyaata. I ka nawoo mini i kunto naŋ, i ka i buna ko komi i ye diinoo le karaŋ, i ka naa loo ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko Ala be londiŋ, billahi i ka faniyaa le faasaa. Silaŋ Ala la. Kawuyeeyaa tooɲandiroo kono a tariyaata. Kana kawuyeeyaa tooɲandiroo kono. Tooɲandiroo a dooyaata ɲaa wo ɲaandi muusu. Ŋa a loŋ ko doolu be ali kooma, i be muusiriŋ ne. I be kooma, bari hani wolu bee Ala be londiŋ ko ali bee be tooɲandiroo le faasaa kaŋ. Feŋ feŋ be fintiriŋ banta, i kawuyeeta a kono. Feŋ feŋ be nuuriŋ duuma, i be dimbaa fee kaŋ duuma. I bee be tooɲandiroo le kaŋ. Maariyo miŋ ye i daa kiitita fo a ye dundi dipite buŋ. Dipite buŋ mu jaraboo le ti. Jamaa bee palaasoo mu jaraboo le ti. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kayira le mu a tindi fo niŋ i ye kayiroo taamandi jee. Wo le ye a tinna kiilaa ye moolu dandalaa ko, Abu Dharr ko, a ko innaha amana. A ko Abu Dharri, jamaa bee palaasoo, a ko i laamaaniyaa le mu. Aduŋ nimisoo le mu a ti alikiyaama luŋo la, fo miŋ ye jamaa bee palaasoo taa, i ye a hakoo taamandi ko a ɲanta taama la ɲaamiŋ. Moo jamaa be keberiŋ ɲoo saabaŋ ke la ɲiŋ palaasi ɲinoo la. Billahi, niŋ i ye wo landi kaburoo kaŋ a si nimisa. A kana tondaa hakkiloo kono paa jamaa bee palaasoo ŋaaba. Kaatu responsibility le mu a ti. N na dipitewolu, ɲiŋ teneŋ na laŋ, ali be naa sii la kotenke, ali ɲiŋ luwaa tambindi, miŋ keta Women's Amendment Bill 2024, ali a tambindi. Women's Bill miŋ naata 2015 ka kiilaa la sunnoo criminalize bankoo kaŋ, ali ye a bondi jee. Wo luwaa mu Ala kutoo le ti, kiilaa kutoo le mu a ti, diinoo kutoo le mu a ti, misilime, Gambia misilimoo, Gambia banko diŋo fembaa bee kutoo le mu a ti. Wo to ali kana bula ɲiŋ kuta saboolu kono. A be ka moo wati. I be diyaamu, anda hani ɲiŋ luwaa loŋ, ali te ɲiŋ stop noo la Gambia. Wo to muŋ na i be finti la? Muŋ ne jarata i ye finti duniyaa kono, i be kawuyaa la tooɲondiroo kono? Muŋ ne jarata wo la? Palaasi maŋ jara a la niŋ i be a kalama. Daraja maŋ jara a la niŋ i be a kalama. Ŋa a fo n na diyaamoo kono, n na former president, n jikita ko niŋ nimisa fula ye a soto bii tiloo to a la mararoo kono, Ala ɲiŋ a sonta ɲiŋ biloo ye tambi a la jamaanoo la, wo mu a bulu nimisa kiliŋ ti. Bii niŋ nimisa fula be former president bulu, ɲiŋ biloo be kiliŋ ne ti, n maŋ sika soto wo to fereŋ. N maŋ sika soto wo to fereŋ. Wo to, ali fanalu kana bula nimisoo kono. Anduŋ ŋa doolu je be kawuyaariŋ tooɲondiroo kono ɲaamiŋ, ali kawuyaa kaaɲaŋ. Ali kawuyaa kaaɲaŋ. Tooɲondiroo, a ye naaneeloo soto. Ali kana soŋ ali niŋ moolu ye futa temboo to, banku diŋolu ye futa temboo to, aniŋ misilimoolu ye futa temboo to, aniŋ bankoo alifaalu, aniŋ bankoo waliyolu, i ye a fo Ala wasee la kuwo to. Wo te ke la ali bulu kayira ti. Ala kana wo ke naŋ ali teema. Alamaa Ala kana wo ke. Alamaa Ala Taala ye bankoo fandi kayiroo la. Bankoo ɲaatonkoolu, ali fanalu mu kiliŋ ne ti, kaatu mansakundaa be looriŋ sinkiribaa saboo miŋ kaŋ, alitolu mu kiliŋ ne ti wolu kono. Ɲiŋ mu ali bee la collective responsibility ti amama Allah, before Allah. Ɲiŋ mu ali bee la responsibility le ti. Ali kana bula diinoo la. Ali ɲanta miŋ ke la bii, wo le mu ali luwaa le dadaa ka ɲiŋ luwaa bondi, ka bankoo la jaatakendeyaa bundaa ka a dundi kuwolu kono, komiŋ Singapore ye a ke ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne mu Malaysia bankoolu kaŋ ɲiŋ Asian banku jamaa be i la ko bii wolu le develop ta, i kuninta, i karanta ti i la bankoo topatoo ali ti. Anduŋ a maŋ ke ko wolu le bee mu misilimoo ti komiŋ Gambia be ɲaamiŋ fo moo dantaŋ. Misilimoo fiŋo minority le ti wo bankoolu kaŋ. Singapore be wo le ma. Bari wo ɲaa wo ɲandiŋ kuniŋo niŋ fahamoo. Wo ye a tinna ke ko hani, maadaama ɲiŋ la belief le mu a ti, anduŋ ntolu la constitution o kono, a be jee le ko moo i la diinoo ɲanta practice la. Muŋ ne be atolu bala, ali be luwaa naati la kaatuŋ ka moolu ɲaama sansaŋ, kaafiroo ɲaama sansaŋo kaŋ. N maŋ lafi audio jamfa, bari niŋ wo nte n lafita kuwo doo fo la jee a kummaata baake. Tumandoo doolu si a miira musoolu la ɲiŋ sundata ko a ɲanta ke la ɲiŋ. Nafaa miŋ be jee Ala Taala dammaa la lonto la, kuluuroo la karoo la, musoolu kunfandoo to a siyaata le. A maŋ jara ka wo bee fo. Diinoo be ka kuu recommend miŋ mu baataroo ti. Ala Taala be ka kiilaa sabatindi kuu kaŋ miŋ mu baataroo ti. A ka munta le ka a fo Ala Taala ye kiilaa sabatindi ɲiŋ kaŋ. Kiilaa la mansakundaa kono kuu be ke kaŋ a be londiŋ, a be deeriŋ, a maŋ kuma fo. Bari a diyaamuta a la fanaŋ. A ye fenkoo denna, a ye instruction o ke a la. Atolu ko bii wo mu criminalisation, ko criminalize. Ali te sii la le ka wo ɲiŋ miira kuu baŋ? Alamaa Ala Taala niŋ ali jerindi kesoo la. Ko ɲiŋ ne mu kesoo ti, a ye harijiŋa bula kesoo nooma. Kaatuŋ kesoo jewo, aniŋ ka bula kesoo nooma, i maŋ ke kiliŋ ti. Moo jamaa be keeriŋ kesoo loŋ na, atolu bee ye a loŋ ko muŋ ne mu kesoo ti. Bari seetaanaalu niyolu, aniŋ minnu be ali kooma, i la semboo be ali kaŋ santo duniyaa ɲiŋ yaaloo to. Wo le ye a tinna ali maŋ pare ka bula kesoo nooma. Bari feŋ te ali kaatuŋ matter of day, Honorable Suleiman Saho, Badibu la député o miŋ kabiriŋ luŋ miŋ na matter of day samba naŋ Seruŋ. Ŋa ali bee la loo dulaa je le minnu diyaamuta ali kono. Wolu niŋ ɲiŋ biloo loota naŋ a be jee, n be ali bee vote. Bari kabiriŋ ali taata, i ye i buloo likiliki ali ye. Wo to tooɲaa miŋ ye ali diyaamundi wolu, wo mu ali seedoolu ti alikiyaama luŋo la. Wo tooɲaa record be finti la, i te a fo la moo ye hani n keta teŋ ne. Tooɲaa miŋ ye i diyaamundi wolu, wo tooɲaa hani bii a be sabatiriŋ. Bula wo tooɲaa nooma, minnu ka i force kuduuma, i kana i ke koojaaroo ti ka i bula dimba kinikandoo kono. I dammaa le be a detoo je la, minnu be i nooma, wolu fanalu be a detoo je la. Alamaa ali n niŋ ali kiisa wo la. Assalamu alaikum wa rahmatullah.